Voici 5 poèmes célèbres de 5 poètes célèbres français. Je fais de mon mieux afin d'avoir une bonne prononciation, aussi une bonne intonation. Voilà. Je fais cette lecture sans m'avoir préparé. Premièrement, c'est Le Dormeur du Val par Arthur Rimbaud. Deuxième, Demain de l'aube, Victor Hugo. Troisième, Charles Baudelaire, Fleur de Mal, L'Albatros. Quatrième, Paul Éluard, poète célèbre français. Liberté. Cinquième, Pierre de Ronsard, Mignonne, Allons voir si la rose. Le Dormeur du Val par Arthur Rimbaud. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons. D'argent où le soleil de la montagne fier, d'argent où le soleil de la montagne fier. Lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons. D'argent où le soleil de la montagne fier. Lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jaune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu. Dors, dors, il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Un soldat jaune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu. Dors, il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans le glaïeul, il dort. Glaïeul, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine. Tranquille, il a 2 trous rouges au côté droit. C'est un poème très structuré, avec les mots, certains mots très très avancés et particuliers, terminologie. Voilà. Ça pose certaines émotions, sentiments, qui créent une ambiance très tranquille avec un message. C'est pas mon niveau c'est au-dessous de ce poème. Donc, mais je suis curieux et j'adore apprendre, donc voilà. Victor Hugo, Demain de l'aube. Demain de l'aube. Demain de l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Demain de l'aube à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Dan, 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 dan. Formidable, formidable. C'est un peu difficile de comprendre exactement l'ambiance qu'il a créée. Parce que ça appartient au 19e siècle, je crois. Oui. Voilà, c'est différent, mais ça a besoin de recherche, ça a besoin d'apprendre, apprentissage, et aussi
un professeur, quelqu'un d'expert qui peut expliquer tout ça plus limpidement. Charles Baudelaire, Fleur du Mal, l'Albatros. Respect, monsieur. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. Encore. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et vole, lui, naguère si beau, qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Très poétique, magnifique. Encore. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et vole, lui, naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Le dernier paragraphe, c'est pas mal. L'albatros, encore. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et vole, lui naguère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées, qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. L'archer marchait, voilà. 4e poème, Liberté pour les Loirs. Je l'ai lu avant, tellement. Okay. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages loups, sur toutes les pages blanches, pierre sans papier au centre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les larmes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur le pain blanc des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac lune vivante, j'écris ton nom. Sur les champs, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux, et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la mousse des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons réunies, j'écris ton nom. Sur le fruit coupé en deux, du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées,
Sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot du faux béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur la vitre des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessous du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie, je suis né pour te connaître, pour te nommer liberté. Pas mal. Mignonne, allons voir si elle est heureuse. Mes poèmes, c'est mieux. Je rigole. Meilleur, voilà. Grammaire française un peu difficile. Voilà. Pas un peu, difficile. Voilà. Mignonne, allons voir s'il est rose. Pierre de Ronsard. À Cassandre. Mignonne, allons voir s'il est rose. Qui ce matin a voix d'esclose. Sa robe de pourpre au soleil. À point perdu, ceste vesprée. Les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Oh, j'ai fait une faute de choisir ce poème, c'est difficile. Las, voyez comme un pot d'espace. Mignonne, elle a dessus la place. Las, c'est beauté laissée croire. Ou vraiment, ma rastre nature, puis qu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne et sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté. Vous êtes sûr que ce poème s'était écrit correctement, publié correctement? Je ne sais pas. Je dois prendre bac littérature, l'époque avant Macron. Emmanuel Macron, juste parce que bac de l'époque de Macron, ça n'est pas très intéressant, très difficile. Avant de Macron, bac c'était très difficile. Si c'est possible, je vais prendre bac littérature avant l'époque de Macron. Voilà, difficile, niveau difficile pour apprendre français tellement mieux. Merci.